Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 5 tarík, 7 mac, 2024. Mor báiyain, kessú hóbor hóbor loiyaré mui onorár muúntu házir óiyum. Eçé ekkán news óilde, Bangladecór news, yián óilde Mongdu elakat mazé maramari ónor zoriya, ARD military loiyaré maramari ónor zoriya de asé, beci manúic ókkol gór sára tor sára ói giyé goi, ar ki beci manúic ókkol de asé endilla guli hái mara zar. Ar de asé beci manúic ókkol héndilla de asé duk faiyé de, guli goriyaré, mani main furiyaré duk faiyé de beci manúic ókkol asé. Te bordac gorí no fariyaré de asé kessú manúic Naf dorja de asé faraiyaré Bangladecór hékule aiyaré golibolla saádde héndilla de asé. Héndilla 31 zon de asé Ruáingga fuain cáin sóho, maiyafuain sóho, morotfuain sóho, femili sóho manúic eriya 31 zon foijjonto de asé Ruáingga. Ei ziyán Selmati hoilé ziyán zinzila asé, zinzilar mazé asé uiththé goi hítara, éçe uiththé goi, héçe bútore hítarar fúañti de asé dui zon Bormar de asé, ei border guard BGB hoilé, Neijasong eriya de, Neijasong or fúañti de asé dui zon asé, hén hoiyaré news motafek leikké. Tóile manúic ín de asé, ei Selmatinot asé, aijjó hítararé honókkán kessú no goré. Tóile eçé eçakottún de asé BGB ókkolore de asé zehón, ei Bangladecór border guard BGB ókkolore zehón hóbor hoiyé, hítara telefon receive no goré hoi leikké. Ar de asé héndilla manúic uçí no faribólla de asé, endilla borderor mazé asé, Bangladecór borderot ekule de asé, beca beci tight gorí raikké, hén hoiyaré de asé leikké. Motamuti manúic 31 zon uiththé de hín, ítara aijjó, ítararé honókkán ki goijjé híyan faisala nama no niyóle, ar hítarar fúañti de asé dui zon Bangladecór hékule faraiyé de héçe, ze Selmatir hékule faraiyé de héçe bútore de asé, Bormar border guard BGB yó dui zon asé, yián óilde Bangladecór report. Yiántun arekkán report, yián óilde ziín Arkan elakar mazé de asé, beca beci maramari soledde, híyanor mutallek zibá de asé, Zatisonghor Manobadhikar Kaunsilore Bormar mutallek de asé, zibá uggúa mutayin goijjé de asé, zibá óilde, zibár nam óilde Tom Andrews, Tom Andrews or torfóttun gotá hoilla de asé, híbaye abaró húciyari zari goriyaré hoódde Arkan elakar mazé, Mongdu town elakar mazé ziín de asé, military kaunsilor loiyaré maramari de hé hínor zoriya de asé, beca beci manúic ókkol de asé, abbar de asé, genocide or mukót foribar héndilla de asé, dahá zar. Tóile héndilla de asé, ar Arkan Army loiyaré ziín military loiyaré lorai goredde héçe, military torfóttun de asé, musolman kessú galaiyaré de asé, héndilla mukabela gora fadde hínoré. Tóile héndilla ziín de asé, ei ókkol asé, ítara de asé, ziín Arkan Army ókkol asé, ítara zodi abar zodi de asé, ítarare zodi ki gorí faredde óite gile, hoçai faredde óite gile military re, tóile de asé, ziín military r fokke banaiyaré de asé, ei loiyaré mukabela gora fare, hín loiyaré abbar de asé, tara duní torfóttun de asé, mukabela óibar de asé, héndilla beca beci acongka dahá zar, hén hoiyaré de asé, húciyari diyaré hoiyé, zeén ki abaró de asé genocide óibo de híyan dahá zar, hén hoiyaré Thomas Andrews or fokkottún de asé saf goijjé. Ziín 2016 salot ar de 2017 salor mazé zendilla de asé, maramari óiyaré de asé, manúic ókkol gór sára tor sára ói gil goi, ehón halot de asé híba foida ói aiccé, ói giyé goi, tóile héndilla de asé beca beci de asé, Rohingya musolman ókkol de asé beca beci ki óibar dahá zar, mani se kosto háibar de asé, héndilla mukamuki óiye, hén hoiyaré leikké, aró nisottú beci lamba gorí leikké ya. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán news óilde SACM hoódde hítara ziín, hítarar torfóttun sair zon, sairgúa party miliyaré de asé, Junor 4 tarík gotá hoilla ekkán de asé statement zari goijjé de, héçe hoódde ziín de asé Bormar mazé biplobi hoilé ziín decóre azad saádde asé, hítararé ASEAN-ottún sáñt nan zorurot, hén hoiyaré leikké. Zatisonghor kormokorta sóho Bormar de asé mutallek ziín de asé biplobi ókkol asé, ziín de asé decór azadi saádde asé, decólla bóli mukabela goredde asé, hítarar loiyaré, ASEAN-ottún de asé, hítarar loiyaré ki gorónnan, zuk diyaré ham gorónnan beca beci zorurot, hén hoiyaré hoiyé. Aró híbar torfóttun, ítarar sairgúa partir torfóttun de asé statement niyalai de, ítarar torfóttun aró hoódde ki, Bormar mutallek ASEAN ar de zatiyo songóttun de asé aró beca beci bumika hozat onnan zorurot, hén hoiyaré leikké. Tóile aró nisottú leikké de, ziín de asé military asé, 3 bosóror bútore de asé, ítara endilla mojbur ói giyé goi, ítara de asé sorkar sóoli rakí no farer fán ói giyé goi, ítara de asé military ekdom ki ói giyé goi, durbol ói giyé goi, hén hoiyaré leikké. Tóile ASEAN e de asé fañssán ziín de asé accálla ókkol dil, corot ókkol dil, corot híinoré maniyaré din zibá de asé sorkar NUG asé de asé, hítararé uddúa miliyaré de asé ASEAN ottún ham gorónnan zorurot. Ar de asé ziín fañssán de asé ASEAN or torfóttun corot dil, corot híin ekkán de asé furon no, híinoré de asé furon goríyaré NUG loiyaré, NUG sóho de asé ki gorónnan, tarálloi miliyaré ham gorónnan ASEAN ottún zorurot buli hoiyaré sairgúa party e statement nelaiyé de hítarar torfóttun de asé clear goijjé. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun ar ekkán report óilde Bangladecor border or hañsar mazé de asé Bormar hékule beca beci maramari ódde híinor de asé beca beci abas ókkol aiyér de asé. Ar Bangladecor BGB r torfóttun de asé beca beci húciyar asé buli hoiyaré de asé héndilla gorí leikké. Tará de asé beca beci Bangladecor ekule de asé abas ókkol aiyér de héndilla de asé dhorot asé, tará de asé beca beci sotorkot mazé yó asé, hítara de asé hékultu manúic ókkol ekule de asé dhukito no dibálla, góilto no dibálla buli beca beci cestat mazé asé hén hoiyaré lekér. Tóile yiántu 3 din foijjonto de asé, goto 3 din foijjonto ekkána cánti tákileyó, goto hailla 4 tarík lóti de asé beca beci ekule abas ókkol aiyér héndilla de asé Bangladecor ekulor de asé decoitta manúic ókkol beca beci dhorot mazé asé hén hoiyaré lekér. Beca beci de asé dhoóñr dhor de asé héndilla fáiyar ókkol edde híinor de asé abas ókkol ekule aiyaré foóñser gái hén hoiyaré lekér. Héndilla Bangladecor mazé de asé uggúa manúic Bormar hékultu loráir zoriya ekule góli no fare fán héndilla border guard ziín BGB ókkol asé hítara de asé beca beci nozordarir mazé tákibolla buli order diyé, zeén ki uggúa manúic de asé Bangladecor hékule góli no fare. Yián óilde Burmese Narendra News or report. Tóile yiántun ar ekkán report, Mongdu ziyán de asé Cúzafara asé, Cúzafara mazé de asé dhoóñr ostro maranor zoriya de asé aijja 12 baze lóti de asé beca beci eliyaré military loi maramari óiye de héçe, e torfóttun de asé beci dhoóñr ostro fire gorónor zoriya de asé uggúa Rohingya manúic mara giyé, ar ekzon de asé beca beci duk faiyé hén hoiyaré leikké. Arkan elakar mazé July 5 tarík Mongdu town or ziyán de asé Cúzafara asé, Cúzafara mazé de asé eliyaré military loi maramari ónor zoriya dinor 12 baze lóti de asé héndilla aij foijjonto de asé maramari solat asé. Tóile ei maramarir thaimor mazé de asé uggúa Rohingya de asé guli háiyaré de asé mara giyé, ar ekzon de asé beca beci ki óiye, gáil óiye hén hoiyaré leikké. Tóile de asé héndilla, de asé héndilla Cúzafara hoódde éçe bútore de asé ókkol de asé bol gorí góillil foila, tar baade de asé ehón military de ehón entú ki goijjé, hámla goijjé, tará de asé fissá giyé, fissá zaiyaré de asé duni partir bútore de asé beca beci maramari óiye, maramari óiye de thaimor mazé de asé entú e torfóttun de asé bodda ostro fire gorónor zoriya uggúa Rohingya musolman mara giyé, ar ekzon de asé beca beci gáil óiye hén hoiyaré leikké. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun ar ekkán news aziya de asé KNLA hoódde hítara uggúa din falon goijjé de héçe hítarar torfóttun de asé decoitta ókkolore mani request goijjé de ki hén hoilé, te aziya Karen National Liberation Army, KNLA, dibos mani uggúa din falon goijjé de héçe hoódde Karen National Union, KNU, zonogon ókkolore, decoitta ókkolore de asé tarár torfóttun de asé héndilla military lore mukabela goríbolla de asé bekkúnore ki goijjé, request goijjé hén hoiyaré leké. Tóile de asé zibá KNLA de asé zibá hoór ítara 75 baror uggúa de asé din falon goijjé de héçe ítara hoódde ki Karen National Union, KNU, hítarar torfóttun de asé request goijjé de ki decoitta ókkol de asé bekkún muúmikká tákibolla, mani de asé military re ki goríbolla, sáf goríbolla buli hoiyaré decoitta ókkolore tarár torfóttun de asé beca beci request goijjé hén hoiyaré leké. Tóile de asé ítarar torfóttun zibá de asé 75 baror de asé din falon goijjé, hítara din de asé military ókkol, sena ókkol banaiyé, hítarare de asé bekkúnore tará ki goré, izzot goré, hoiyé din de asé military de asé ekanto bábe zibá de asé hókumot saladde híbare báñgiyaré añára decóre de asé hókumot uggúa, ei mani decóittar hókumot, mani civilian hókumot aníbolla buli de asé añára bekkúnore de asé ki gorí, bekkúnore de asé request gorír. Ar de asé ziín añárar torfóttun de asé tíaiyé de asé KNU ziín de asé KNLA ziín party ókkol asé, ítarare de asé añára beca beci ki gorí, sódda gorí, añára beca beci izzot gorí, hén hoiyaré leikké. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.